tanding untuk hari ini untuk acara akhir perebutan Raja Sungai Piala TYT. Jadi pastinya pengunjung-pengunjung sudah pun tidak sabar dan penonton-penonton yang sudah pun tidak sabar yang menyaksikan di skrin layar yang disediakan oleh pihak penganjur untuk orang ramai bagi menyaksikan acara akhir ini. Harap bersabar, di mana kesemua perahu-perahu sudah pun berada di adan permulaan dan akan dilepaskan pada bila-bila masa untuk hari ini. Masih lagi menunggu isyarat di mana mereka ini sudah pun tidak sabar untuk merahkan tenaga bagi kayuhan. Adakah mereka mempunyai strategi untuk menangi acara bidang 30 pekayu lelaki akhir perebutan Raja Sungai Piala TYT ini akan dilepaskan pada bila-bila masa. Sudah pun bersiap sedia, semua petugas-petugas sudah pun bersiap sedia untuk dilepaskan acara ini, di mana semua sudah pun clear. Sungai ini sudah pun clear, semua petugas sudah pun berada di tebing untuk mereka melepaskan acara ini pada bila-bila masa lagi. Jadi harap sabar semua yang menantikan acara akhir ini ya, untuk bidang 30 pekayu lelaki akhir perebutan Raja Sungai Piala TYT kategori tempatan. Semua sudah pun meletakkan pengayuh di sungai. Ini memastikan mereka akan memulakan acara ini pada bila-bila masa saja lagi apabila dilepaskan. Dan kita berharap penyokong-penyokong harap menyokong pasukan masing-masing untuk memeriahkan lagi Sarawak Regata 2024 perebutan Raja Sungai Piala TYT ini bidang 30 pekayuh lelaki akhir yang menjadi tumpuan yang mereka tunggu-tunggu untuk sebelah petang ini. Harap bersabar, di mana acara-acara lain telah pun selesai. Tinggal acara bidang 30 pekayu lelaki akhir perebutan Raja Sungai Piala TYT kategori tempatan saja lagi. Hanya satu ini saja lagi menjadi tumpuan orang ramai dalam Sarawak Regata 2024. Kami di Bot Pengulas sudah tidak sabar untuk mengulas acara ini. Acara kemuncak bagi Sarawak Regata 2024. Bidang 30 pekayu lelaki akhir perebutan Raja Sungai Piala TYT. Pastinya pihak-pihak media juga turut tidak sabar untuk memastikan semua ini akan keluar di media masing-masing. Sekali lagi terima kasih juga kita ucapkan kepada semua petugas-petugas unit keselamatan yang memastikan keselamatan pekayu-pekayu yang bertanding bagi setiap acara bermula seawal hari pertama, hari kedua dan juga hari yang ketiga. Jadi terima kasih sekali lagi kita ucapkan kepada tamu-tamu kaumat kita, dan juga terima kasih kita ucapkan kepada penonton-penonton baik di tebingan Sungai Kuching maupun di Seberang yang sama-sama memberikan sokongan bagi acara yang akan dilepaskan pada bila-bila masa saja lagi. Kalau diikutkan ada 16 buah perahu yang akan bertanding. Baru saja dilepaskan untuk acara bidang 30 pekayu lelaki akhir perebutan Raja Sungai Piala TYT kategori tempatan ini. Masih lagi berada di kelompok yang agak besar. Belum dapat kita tentukan siapakah yang berada di hadapan ketika ini. Manakah mereka akan terus mengerahkan tenaga untuk terus maju ke hadapan meninggalkan perahu-perahu yang lain. Kalau kita lihat dan kita kongsikan di sini, perahu yang menggunakan plate nomor 9 Landas Azam Kasihnya Warisan berada di hadapan ketika ini meninggalkan perahu-perahu yang lain. Diikuti dengan 28 Putri Dang Malaya atau Sarawak 3 kini berada di kedudukan yang kedua. Baru saja dan sebentar saja lagi mereka akan melimpasi 200 meter.
untuk menjalankan kedudukan mereka dengan perahu-perahu yang lain. Dengan kipasan kayuhan yang cukup bertenaga, mereka ini memberikan saingan yang cukup hebat bagi pemutar ataupun bergerak landas sungai Sewa Regata 2024. Masih lagi kau berada di hadapan ketiga ini. Landas Azab Kasih Walisak 1 berada di hadapan, diikuti dengan perahu Penindang Balai yang menggunakan plat nomor 28 di tempat yang kedua ketiga ini. Baru saja melintasi 250 meter, namun itu terlalu awal untuk kita pastikan siapakah yang bergerak di sungai Sewa Regata 2024. Memandangkan jalan mereka ke arah Peramat masih jauh perjalanan mereka. Seperti yang kita sedia maklum sebelum ini juga, di mana di Pangkalan Surabaya Hilir, Pangkalan Gresik dan juga Pangkalan Boyan, itulah taksi bagi mereka perubahan kedudukan bagi acara akhir yang berlangsung pada hari ini. Namun tidak memberikan, kita juga turut memberikan tumpuan kepada perahu-perahu yang berada di belakang, kerana mereka ini mudah untuk memberikan kejutan bagi acara akhir ini. Namun masih lagi berada di hadapan dua buah perahu dalam persaingan ketiga ini, yaitu Putri dan Balayasan Sarawak menggunakan plat nomor 28 dan juga Landas Azam Kasih Jawa Risang yang kini bersaing dua buah perahu ini yang menjadi tumpuan perebutan Raja Sungai, memandangkan mereka telah meninggalkan perahu-perahu yang lain agak jauh. Jadi sama-sama kita saksikan, sama-sama kita tunggu kelima mereka ini di Kampung Boyan nanti untuk acara pecut dan acara akhir yang berlangsung untuk hari ini. Dan sekarang ini dapat kita kongsikan kedua-dua perahu yang berada di hadapan seiring Putri dan Balayasan Sarawak dan juga Landas Azam Kasih Walisan kini seiring bersaing untuk menentukan mereka bergelar Raja Sungai Sewa Regata 2024. Persaingannya cukup hebat, dapat dipintas oleh 28 Putri dan Balayasan Sarawak kini berada di kedudukan yang pertama, diikuti dengan 9 Landas Azam Kasih Walisan 1 berada di kedudukan yang kedua ketika ini. Adakah perubahan untuk kedudukan ini akan berubah apabila mereka sampai ke Kampung Gresik untuk mereka menukar arah ke sebelah kanan bagi memindahkan jarak. Jadi sama-sama kita tunggu kelibat mereka ini di Kampung Gresik dan juga Kampung Boyan. Disitulah saksi untuk perubahan bagi kedudukan terkini. Masih lagi berada di hadapan, sedikit di hadapan ketika ini Putri dan Balayasan Sarawak berada di hadapan, diikuti dengan perahu mereka plat nomor 9 Landas Azam Kasih Walisan. Dua buah perahu ini telah pun meninggalkan perahu-perahu yang lain agak jauh. Kalau ikutkan perbezaan dua buah perahu mereka dengan perahu-perahu yang lain. Ayo untuk gambaran seterusnya kita bersama dengan rekan sekolah kita, dan silakan. Terima kasih atas tugas Yusa di acara penentuan siapa yang akan kita nobatkan sebagai Maharaja Regata Sarawak 2024. Bagi kategori tempatan ini akan ternobat beberapa menit saja lagi, di mana ini adalah merupakan ibu kepada segala acara Regata di bumi Kejalang ini. Tapi ternyata bagi awal persaingan sehingga adalah 1 kilometer ini pertempuran dua tradisi. Secara Kasih Walisan yang menggunakan plat nomor 29 kini sang memberi tentangan yang begitu dari Putri Balayasan Sarawak. Seperti yang kita sebut, setiap acara 30 ini dan semuanya telah dimenangi oleh Putri Balayasan Sarawak, Putri dan Balayasan Sarawak. Namun adakah kedudukan ini akan berubah sebentar saja lagi, karena perahu yang berada di kedudukan yang kedua manakala di kedudukan yang keempat pula adalah perahu Diri Kayu Pantai Damai GP Ben Lagung.
Jadi dapat kita melihat epic, begitu menarik sekali, begitu dramatik sekali yang diperagakan oleh kedua pasukan ini di antara Putri Tanggala semua dan juga kasihnya Larissa. Jadi apakah Putri Tanggala salah berjaya mempertahankan gelaran ini karena pesaingnya yang begitu hebat sekali ketika ini sedang memberi tentangan. Jadi inilah yang kita katakan perjuangan buku bertemu ruas di mana semua raja sungai yang pernah kita nobatkan di sepanjang seluruh pada petang ini yang dia hanya lebih kurang 400 meter sudah lagi kita dapat melihat yang biru aksi begitu dramatik. Di mana asas ini seakan-akan karena Putri Tanggala 50 meter saja lagi begini. Jadi langgar kesempatan lakukan keajaiban dapat agak terlalu luas termasuk Putri Tanggala Yayasan Sarawak kita letakkan sebagai Maharaja Legata Sarawak tahun 2024. Manakala di kedudukan yang ketiga dan keempat pula sudah semestinya Uda yang menggunakan plat nomor 49 ini di kedudukan yang ketiga. Jadi untuk pertemuan di tempat yang keempat pula sudah semestinya Perahu yang menggunakan plat nomor 41 Landas Laksamana Sinampuan 2. Jadi begitulah menariknya, begitulah dramatiknya acara terakhir pada putih. Bidang 30 perkara laki akhir lagi merebut piala tuan yang kali utama. Jadi untuk keputusan resminya kita kembali semula kepada rakan tugas kita Jojo, Wan Ismail, Zedi Bujang dan juga Jenny Folau. Silakan.